Di dalam hutan yang penuh misteri, terdapat sebuah pertunjukan alamiah yang menyuguhkan tarian tak terduga antara ular pohon yang sedang memangsa anak burung. Dalam harmoni alam yang rumit, ular pohon bertindak sebagai predator yang cerdik, sedangkan anak burung merupakan pemeran utama yang berusaha untuk bertahan hidup dari cengkeraman ular pohon. Cerita ini mengungkapkan bagaimana siklus kehidupan alam liar dapat membentuk pertunjukan menarik yang penuh dengan kejutan dan ketegangan. Ini